Sumbang tanyo. Ado papatah mangatokan, barundiang sasudah makan, batanyo salapeh arak. Aratinyo, kok urang tibo batandang, sambuiklah baramah tamah, jo hormat silahkan duduak. Sasudah itu, latakkan aia suruah minum. Salasai minum agak sataguak, rasolah cukuik istirahat, baru tanyokan mukasuiknyo apo sangajo kadatangan. Caro tata krama moderennyo, apa yang bisa saya bantu? Nah, mako kasalah bana budi awak, alun tacah ikuanyo duduak sambia tagak lalu batanyo, "A tujuan datang kamari?" Ndak buliah tu, nak, ndak buliah. Buruak angkuah namonyo awak. Salain nan daripado itu, kok tamu awak sadang makan, sumbanglah bana mananyokan, bara harago bareh kini. Ndak buliah tu. Itu pantang urang Minangkabau tu. Nah, ciek lai, kalau bajalan dalam utan, usah batanyo isi rimbo, ula, harimau jo biruang, ndak buliah. Kok masuak ka kampuang banyak upeh, pantang batanyo ka urang lapau, lai mamak manjua sabuak, atau mamintak tambah gulo saketek mak, jan mati gadih kau dibueknyo piak, ndak buliah tu.